Комсомольская правда газетаһына килеп, бик кызыклы гына ни бирделәр, һорау бирделәр. Театрда җитәкчелек үзгәрү белән театрның эше ничек үзгәрә дип инде. Ну, ул һәрвакыт ниндәйдер үзгәреш була торгандыр инде, теге яңа кеше килгәч, теге яңа һеперткеләр үзенчә һеперә бит инде. Ләкин минем позиция, минем теләгем шул. Театрда ниндәй пландар корылган, ниндәй эшләр эшләнгән, улар үз чираты белән барырга тиешләр. Улар тормышка ашырга тиешләр. Әйбәт рольләр өстендә артистлар эшләһәләр, улар тизрәк бер-бер белән аңлашу табырбыз, бер телдә һөйләшә башларбыз дигән өмет белән бу куела. Шулай ук тамашачыларга да кызык булыр дип уйлыйм. Флорид Бүләковтың безнең бар Хыял диңгезе һәм дә Таңсылпан Гарипованың Мактамһылу, Әбләй һәм Кара юрга исемле әсәре буенча Урал Иделбаев белән мюзикл язу һәм шушы әсәрне сәхнәләштерү. Менә шундай зур-зур пландар. Алла, Алла бирһә, эшләргә дә эшләргә, тормышка ашырыр дип уйлыйм.